Peb los xyaum hais lus Hmoob Ntsuab na. Hais lus Hmoob Dawb kuv tsis paub hais lus Hmoob Ntsuab. Me nej lo lus Hmoob Ntsuab tias mus tom liaj no hais cas? Mus tom liaj, peb has tas mus tom laj. Mus tom laj. Nws thaij tsi no? Nws thaij video tso Facebook tsis tshua hais lus tau lawm ne. Es lwm twb hais lus rau peb ne. Nws twb hais lus tau ne. Hais lus rau tus tod. Ua no mẹ sib dai kawg, mẹ phủ phủ của nó quá rồi. Mẹ thì có một. Cov nej peb tsis hais lus hauv mas. Hais lus Hmoob Ntsuab rau nej na. Xyaum lus Hmoob Ntsuab. Nram qhov pub tuaj no. Es lus Hmoob Dawb hais cas nram qhov pub tuaj? Hais cas no? Hais nram qhov pub. Koj xav paub lo twg ntxiv thiab na? Es kuv xav paub lo hais tias muab ntxiv no. Muab ntxiv. Muab ntxiv, muab ntxiv cas mas? Muab ntxiv kuv zoo li tias koj muab, mas hais ib yam muab ntxiv xwb. Muab ntxiv ces hais tsis muab ntxiv. Muab ib qho lus ntxiv seb. Es lub tshuaj khib nej hu cas na? Tshuaj khib peb hu tais kua txob no. Tais kua txob. Tais kua txob kuv muab noj thiab. Tais kua txob peb hu lub tshuaj khib. Ho noj mov ne? Noj mov ces kuj noj mov xwb. Es tsis yog noj mov los? Tsis yog na. Haus dej, es lo lus hais tias haus dej ces peb lo lus Hmoob Ntsuab peb hais tias haus dlej. Haus dlej. Haus dlej dlej. Es kuv hais puas tau? Haus dlej, haus dlej. Haus dlej. Haus dlej. Khaub dluag. Khaub dluag. Khaub dluag. Khaub dluag. Khaub dluag tsis zoo, koj puas kam mus lawm koj sawv. Tais dav. Tais dlav, koj puas kam pab kuv ntxuav tais dlav na? Ntxuav tais dlav pab. Tais dlav. Tais dlav. Tais dlav.